Am y busnes y tri rhaniad. Ie. Felly, swn i'n gofyn fel cwestiwn dechreuol. Deud chi bach o'n ta am sut wyt ti wedi gwneud y gerdd at ei gilydd? Wel, y man cychwynnol, dwi'n meddwl, oedd gynnu rhyw un englyn, oedd nghefn, dwi'n meddwl, rhyw un lyfr yn rhywle, a nes i drio cynnwys hwnnw yn y gerdd, a gweithio'r gerdd o gwmpas hynny, a mae'r gerdd erbyn hyn yn dair rhan. Mae'r rhan gyntaf yn sôn am gymuned dros Gymru gyfan, yn sôn efo darlith tynged yr iaith a rhywbeth efo hynny. A mae'r ail gened yn dod o fo nes i mewn lle dwi wan yn Aberystwyth. Ac rhyw ddadrith ar y diwedd bod chi'n dall, mae dim ond rhywbeth dros dro ydy'r gymdeithas glos Gymreig yma. A dyma'r caned ola yn sôn am sut mae cyfreithiwr rhywun yn cael ei ddadrithio rwsyd, ond eto, fel ydych chi'n clywed rhyw hen leisiau o'r gorffennol, mae'r cyffron yn dychwelyd ar y diwedd. Sôn am wrando ar Saunders Lewis ac ar yr arwydd. Ti'n disgrifio yr argraff yr effaith beth yna? Yn sicr, mae ddau brofeg hollol wahanol i ddarllen a gwrando ar y ddarlith, achos mae'r ddarlith, mae'r llais main tenne yma, oes am llawer o rym yna fo, ond eto mae beth gael ei ddeud yn y geiriau yn unol o bwerus. A mae o'n ddylanwad hollol bwysig, a mae'r un mae'r perthnasol i Gymru heddiw gobio hanner can mlynedd yn ôl. Os wyt ti'n teimlo am fod i am Llanuwchllyn, lle mae Llanuwchllyn yn ffitio fewn o ran dadrith neu utopia i ba yna? Mae Llanuwchllyn yn amlwg mae'n rhan o fagwraeth rwy'n bod wedi cael ei eni mewn bro Gymraeg. Ond dwi'n meddwl bod lot o bobl yn deall pwysigrwydd ardaloedd, enghraifft yr ardal yma rownd yn y Ffrynanlle sydd yn siarad Cymraeg, ac ardal Caernarfon yn enwedig lle mae pawb yn siarad Cymraeg. Mae'r ardal yn holl bwysig ar gyfer dyfodol y Gymraeg yn hyb i. A mae'n rhan o'r utopion hefyd, mae'n ddadrith wrth i boblogi a mewn wlybiad ddifetha y cnewyllyn yma Gymreigtod sy'n bodoli naturiol. Ac oedd yn digwydd i chdi mewn blwyddyn yma, ni wedi mynd yn ôl i Llanuwchllyn o Aberystwyth, a beth yn digwydd i chdi ar ddiwedd? Ar ôl graddio, dwi'n gobeithio o bosib cario ymlaen o astudiaethau, ond dwi ddim yn siŵr ym mha bwnc nac am lle. Felly, dwi'n meddwl byddai'n dychwelyd yn syth yn ôl ar ôl graddio, achos byddai angen... Na, gael dde hynny. Y bwriad yn y pen draw ydy gobeithio chwelyd i bro Cymraeg. Nid reidrwydd Llanuwchllyn, dwi ddim creit o'r gil â hynny, ond ardal lle mae'r Gymraeg yn bodoli heb cael ei noddi mewn unrhyw ffordd. Ond ar ôl graddio, dwi'n gobeithio parhau efo'r astudiaethau. A mae'n bosib byw adre neu o bosib parhau fyw yn Aberystwyth neu mewn ble arall. Gret.